Bagi yang masalah ini ada teman-teman dari Sutomo, saya ingin apa juga ada Paul Sutomo di sampingnya memberikan support luar biasa. Oke, silakan improv dikit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe, trying to protect your soul. Bagi yang masalah ini ada teman-teman dari Sutomo, saya ingin apa juga ada Paul Sutomo di sampingnya memberikan support luar biasa. Oke, silakan improv dikit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ke dinding Facebook kawan-kawan misalnya. Ada kawan-kawan YouTuber, kawan-kawan yang bergabung dalam Gasela Media juga ikut memviralkan. Jadi komunitas ini selain komunitas Facebook juga ada semacam sharing kontribusi kita kawan-kawan. Jadi semakin ke depan banyak anggota Gasela Media akan semakin maju. Ada misalnya Rijal Karuna mengeluarkan album baru, kawan-kawan ikut mempublikasikan. Jadi suatu saat Rijal Karuna sudah maju, dia juga akan ikut memberikan kontribusi terhadap grup ini. Ada Ijal Sutomo misalnya yang ingin juga mengeluarkan album baru, kawan-kawan ikut mempublikasikan, ikut mengendorsement, ikut mempopulerkan. Jadi suatu saat ketika dia maju, kita juga merasa bangga, kemudian juga dia juga saya rasa akan memberikan dampak ketika ada acara-acara. Baiklah saudara dimanapun berada, baik di pojok sana maupun di pojok sana atau juga di pojok ponsel ya. Sebenarnya tidak ada yang saya sampaikan karena teman-teman tadi sudah ludes semua ya, sudah diborong seperti diborong dulu memenuhi undangan kita semua bergabung di sini, walaupun makan tak makan ya nggak apa-apa, yang penting kumpul. Dan harapan saya ke depan semoga lebih baik lagi, lebih maju, dan kita tidak bercerai-berai lagi, malahan kita semakin. Siapa saja yang tidak saya kenal ya, salam kenal dari saya berkaya pada. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lagi tu cewek kok. Hidung kan hancur apa kaca. Take it easy. To forget all the wrongs and every reason why we've changed. And there's a storm inside my head, it's getting me in trouble, baby, and I can't break away. I thought that I could keep it low, take it easy, take it slow. Just like before, so take it easy, take it easy. Thought that I could keep it low, take it easy, take it slow. We ended up just like before, so take it easy.
inside you, brighter than the skies. Hold on, just let us escape and fly away tonight. We have the world in our sight, and I know together we'll be alright. Can you see forever we will go? We are forever learning, one step at a time. As long as the world is turning, I'll be by your side. We'll keep the fire burning, I'll never see you hurt. You know I can't explain it in a way of words. We both know that you'll understand, and you'll see if you take my hand, and I'll go out of my own way for you. I'll go